Donald Trump or hókumot bilkúl guccá óigiyoi Iran loiyóre, zeén niki US or zeggúa finance minister asé, Bessent, zennúa sanction mare honókkan decór uore. E finance minister íbaye hoitó saádde ki, añára Iranor hókumotóre eilla komzur gorí félaiyum dé, Iranor maincóre eilla komzur gorí félaiyum dé, even Irani maincé hoibó dé ki, tuáñra Amerikar loiyóre deal goró. Sóiya. Irani maincé hoibó eén hoitó saádde. Tóile ítarar nozoror mazé, Amerikar nozoror mazé Iranor uore hoto boro sanction maijjé soó. Ar eddákottú finance minister Bessent e hoitó saádde ki, añára Iranoré boóut bar mouka diílam, Irane mouka noloó, Irane bála hotábattára nazane, Irane moukaré nakodori goré, yá ítara nakodorir duk yíanoré buzók. Ar ek torfóttu óde Bessent e hoitó saádde ki, Irane honó ottór mazé US dollar estemal gorí nofaré fán, éilla torika yó goríyum. Ar eddákottú añára ítarar uore eén sanction ó baráiyum dé, sanction baráibolla bóliyoré añára bodda bodda mojolís gorír. Zeén niki honókkan decé Iranottú honókkan cisbís kinto saár, tel yáto honókkan cisbís eriya, tóile ítara zodi kinto saádde óile sur goríyoré Amerikar dollar thiañ di nofaré fán, óde Irani thiañ di kini faré fán, éilla torika gorí félaibó. Yáni totally ítara Amerikar dollar estemal gorí nofaré fán, éilla hárbar goríbou eén hoitó saádde. Giyé dé háliya onoráre aññí bídiyor mazé hoóilam, zeén niki Iranor ze hodún thiañ asé iín, Amerikar ek thiañ Iranor thiañ 2 miliyon óigiyoi. Iranor thiañ 2 miliyon mani Amerikar ek thiañ loiyóre Iranor thiañ 20 lák loiyóre ek kuçuilla óigiyoi diya. Tóile onorá kolpona gorí soó, añáratte nize baze hoóidde iyór mazé Bangladecór mazé táiyoré añárár Bormár thiañ ké eto boro cóñço óigilgói, eto boro nise lami gilgói. E tulana goríyoré zodi añára báfidde óile añárár thiañ házar gúnna bodda asé. Sóiya. Horé Amerikar thiañ ek thiañ loiyóre Irani thiañ 2 miliyon thiañ, yáni 20 lák thiañ. Tóile Iranor mazé toódde óilla zobordos sanction marat táibou eén hoitó saádde. Tóile Donald Trump or hókumotóttu añára dekídde ar honó rasta nái, ar honó way nái. Sanction mara baade ítarar rasta óilde ki, Iranoré homsé hom sanction mariyoré norom gorón. Toóde Iranor hókumot aijó strong goríyoré tíyai táikke. Itará hoitó saádde ki, tuáñra zeilla añárár uore sanction maribá na kene, zeilla sanction maribá maró, añára honó ottór mazé tuáñrár muúntu holla nozúkaiyum, tuáñrár muúntu norom noóiyum. Añára duk ar decúk iínoré bordac gorí aiyídde, yiántu 70 bosór age lótiyoré. Éilla duk añára tóile ammáttu cúru óiye dé éilla buziyum eén hoitó saádde yá. Toó Irani pablik adde, Irani hókumote norom noódde US or muúntu. Cúkuriya, aijjar bídiyo eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.